program u chu, tu jingkah a i program u chu na ve leu hen. Themkhat cha in khel diu hung ngai in tin. I khel diu ti chu, akisut bang chu hung hi nan tin, program hi khatvei hi asung langa pang ding khat hi i ga bol masat diu ti chu ahi bouvin. Adang sese chu thakhat hung hi suh thotho ding in e. Ipi le tu jingkah phat na, minu mipa houbung, ahi chule, keng le kang a hung sopi u le nao abonchakei uvin. Insung mi thalheng in kipana kan phong masa pen in ahi. Pathen lhacha tampi um jongle, keiman hin nei ing kating, khatlou lhasam tah jongle, um tauving kate. Ka kipah uve Hepa. Na lungsetna, na ngailutna te ho ka chang kit uvin. Khosung le vengsung, ka insung tum cheh uvin nangman hahsatna, gentheina tampi te ho toh nangman hin sung khen kit uva. Hiche lai khojol a ka sopi teniu nangman program neocha hin gon hon ahin, insung mite chengin lunggel ngaitona hin tukhomna nikho a konin tuni chan gei tahsa damna nahin puipeh jin, amasan namin theng loupi tah teu ka thangvah kit u ahi. Tu jingkah hin ahiloule tuni dan phat na hin na panpina ngai hicheng jouse chu eihuhhing pu ka Pakai Jesu Christa min ka tao u ahi. Amen. Pa Ngulmang chunga kipa thu i phong uvin, aban chelhau tin. Tua hi maicham lhanjotna le tilkhouna Reverend H L Suantak, ama hin phat aman ding ahin. Ama hin phat ahin man chai chai teng le hin, i program u chu achung langa hung chuh kit uva, vahchoi lasah nunga Martha hin ahin pai ding ahi. Tuin phat masapen tah in maicham lhanjotna le tilkhouna Reverend H L Suantak hi ama phat ipe uvin ahi. Eipe uva, kum thah lha thah hung galkai jou uva, adeh a hilai Khaibung khojol houbung sunga kum thah nikhon jong kana seiyin, kipa umtah Pathen in thil eitohsah ho, tuni geiyin jong hitobang thilpha ho Pathen min loupina ding le aphattheibohna ho isim theina lai jeh uvin, eilungset i Pau Pathen chu avel velin thangvah in um hen lang. Conduct pu hin sei neocha khat le kei hetkhel joh ham. Tua kei ga phat man ding hi kot honna, in thensona ti ding hi jengin tin, hiche chu hin mang ta ding kating. Jou teng maicham lhandohna le tilkhouna pa chu program dungjuiyin che kit u hitin na. Hetkhel hi jongle jou teng le seitoh kit tau hitin, ti joh chun ana che u hitin. Pathen thu mun khat hin simdoh ing kating, saupi seilouvin. Hiche kot honna hin nei ing kating, in neite ni toh adang jouse itouna a tou jing thovui a, Pa Khuplen le insung miten phat ijat ham khat, lungthim le tha ijat ham khat, chuteng le sum le pai tampi sulutna, hiche in asung lima kicholdona thei ding in ahin gon nung uva, Pathen in ahin kithopi uva, tunia hiche in limlom tah a thenso thei dinga i um tah jeh uvin, hatchungnung Pa Pathen, imalam jousea eikithopi pau chu thangvahna le loupina phasatna chang hen lang. Tuni Pakai nikho, tarik 10, alha 1, kum 2026 ni hin, hiche in thah akisa Pakai min loupina ding le achate aphattheibohna abanban isim be nau Pathen le Lhagao Theng Pathen mina kahondoh ahitai. sei bangin amipi ho chu touna ngai a tou jing u tin tun. Inneinu jong hung lut tha u. Ka ding sau sau jing u tin na. Pam langa um ho jong, Pakai janan, mit singin keiman, insunga hin taona khat hin nei masa pen inge, taovute. Lungsetna le ngailutna a dim, ka hinnau, ka damnau, tuni chan geiya, achate, thilpha ho, eipe jing nalai uva, ka Pau hatchungnung Pathen, nei thilpha peh ho jalin, na min thengtah chu kahin thangvah kit uvin ahi. Pakai, tuni nikho, mulouva thil kana gon u, adeh a insung miten, chol le nanga, lungthim ho jong na mina kahin thensoh uva, thangvah puma, eihuhhing uva, Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Phatbi chomcha khat iga bol u hintin, a program chu angaiyin mapui pan eilamkai kit tauvinte, jou tengle program ho kichai tengle asunga lut thei thei, ave thei thei in vet kit diu tante. Reverend Pu chunga kipa thu iphong uvin ahi. Tua hi program u chu athumna kona chu kipat uva chalha diu tante. Tua hi vahchoi lasah nungah Martha, aman ana kigo intin, aman ana sah chai tengle chun houlimna hi Pa Khupleng Singsit a inneipa hung hi ding ahi. Atengle chun ama houlim chai tengle vahchoi lasa ding nungah Martha akigona le ama houin ahi. Hello, hello, hello. Sunpha eimusah a Pathen thangvah in umhen lang. Keiman Pathen vahchoina dingin Sangpen Pakai ti la hin sa inge. Masapen tah in, nikho pha, nikho hoi tah Pathen in na kithum jing na tuni nikho pha loupi tah eimusah. Phat masapen tah in Pa Pathen sangtah in thangvahna kape masapen ahi. Abanin, tuni kin gona eihung lhatpi uva, khosung mi ahin, sah lhanga ngailut loi le gol, i u te sopi hijongle, ngam sunga ken jong kaga kouva, bonchan hung lha thei hijongle, ahung lha ho jouse chunga Pakai min in achung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Kagel la ahile, kakiphalam thouvin tuni kin kaga gon hi. Min eigel a kho le, eijapi loi jong um maithei inte katin. Tulai khangpoh dol a hin, ivet le hitabang in ho hi thensona maicham ga bol a, mi tamtah ga puikhom le lut ding hi, kiphalam umtah ahitai. Mi dinga chu ga gel le min building asong asong a asa a, koima jong thupi tah jong tabang kin gon nei chi talou. Teng le sah lhanga insung mi, sopi unau pi ho toh, ankong kumthah, ankong tabang jong ga kibol le ti tabang chu kaga gel lhon a. Hia chu kibol ahin, nei man a chu kibol ahi dih pon. Hijeh a chu tuna hi tabang kin gon chu ga kinei ahi. Teng le, kakipana chungnung ding khat chu, kapute jong phai langa ho jong hin, chikin kaga gon lhon a, in ga kisah chai a, in lut ding ga kiti le amaho jong hin, kijot matna hahsa lheh jongle, pute insung mi ngailutna jal in, tamtah chu hung thei pouvin, ngaidom a, hun ho hi. Li le nga pi ahung un tu amaho jong genthei tah a jingkah matah ahin del u ahin. Molom a chun agari khat ahung seh in. Tua hi gari tolpau. Tua ken sei hi. Khat cha, tua hin hi Niampi dinga a u mong mong, a u len pen pa bana pa hi, amilai ti dan, ucha thum ahiuvin pasal ma hi amilai hin, alen pen pa, a haosapu hi, thuboi khu kihal ha ahi ama hi Churachandpur langa um uva ama jong tua hi dammo jinga, ama hi hung pot thei lou ahitai. Anoiya te hile Delhi langa um, ama dei banga hung kalsong thei lou ahiuvin. Tengle, anu len teni, Niampi dinga a u mong mong teni, mong mong teni toh. Tengle a u hen loinu toh, amaho thum hi Sapermeina kona hung ahiuve. Tengle, PP jong laga kisuhneng dom hen lang hile bai asa hi bai dom dei hin. Kei jong kigo chang le hi la hi. Kakipat ahi, kati chu. Mei lha lang chun jan khat hi kalup lup ma le, kagenau chu in ngen apul pul ji. Kaphun phun lhon in jan khat hi kakigel gel le. Sum le pai ho la, loan la thei hile la kit na in hi, themkhat beh kisem phat lou le, jou le, in nget hi apul pul hi warning tabang hin tin, in chim um le mo se hile ti tabang kalungthim a kagel in. Hichun jan khat ka hita chu kakigel lhu hon a, ajing a chu kei jong bank a kache a, katupa Seiminthang aum pet ahi. Thang, loan kala thei ham ve ti mo, ijat um nalai ham kati le. Ave, nepu nala thei e, eiti. Ahile, ajing a thai chu ama jong potdoh kit tai. Hita chu, loan jong bat tampi kanei nalai, ahivanga la thup thei ahi jeh a chu. Kala thup ma, hita chu kasa a. Kaman chai teng le sum pa holna ding dang jong kihelou. A bank chu kadel khum kit jeh a hita chu kikhom ho jouse. Achung cheh uva Pakai minin kipa masangtah kahin phong e ti, avel a kahin sei kit e, kakipah e. Kimbang pha ta. Tua hi, abana hi, chena diu hi ahile, maicham semna, Nu Niampi, inneinu, hung ding ahi. Tuchun, inmipa, ahung houlimna chun. Ansa ahoi, ahoi lou pa chu ama chun, asei jong chu ahile, asei pon ahi ma vang. Insa kiti hi, mi bang khat khun sum aho tamtah sulut uvin, ansa jong hoi jong hoi be lou, nom jong nom be lou, khat jong khat um jin, sum le tamtah lut tho. Ama vang, sum tamtah lut be na lou ding, ama vang in chu hoi tah ding, smart thet ding. In kisah hi, asapa lunggel le asapa hi apohdoh ahi, ti pa hi, tunia jong hi iga vet uva ahile, in hi neo behseh lou, len behseh lou, ama vang kisuh chitchet jeng, kitup chitchet jeng. Hiti chu ahi in, inneipa lunggel jong hiti ding ahi ti jong chu. Inneipa lunggel le ahin apohdoh ahi, ti pa chu neocha cha kaga sei chet hin tin. Kipa umin, inneipa kona houlimna chu ingailha tauvin, tun abanin inneinu phat ga pe kit u hite. Masapen in tunia hung kikhom, Pastor Thempu dingin, chule Pastor Minlen le insung mite dingin, chule U Thang Kakai, Pastor pa, local Pastor pa dingin, le hilanga mipi ka u ka insung mite, chule khosung mi houbung sa pumpum a hinkho kahin puina hon ahin Pathen in tuni chanin insung mite damna eipe nalai uvin, toh dinga kagel hon, bol dinga kagel hon ho jong hi, Mi banga thupi tah in kibol jou hih jongle aban ban chan kahung chal thei hon in, tu kum get, kum ko sunga jong hin, tahsa lam hinkho a, lhagao lam hinkho a vang chun in chan in jong kamachal jou hon poi. Hijongle tahsa lam in chen semna le chate hinkho semna hin, kachate jong mi bangin chihna themna sangtah nei jou hih jongle, loi le gol khat khat hei jin aum thei jong, chule in chen khosahna a jong, Pathen jal in, mi kipha jou hih jongle eima kham kham in akimachal thei in. Hiche ho hi kangaito le, Pathen in eimapui hon dan hi, keini lhasam hon jongleng, Pathen in tuni chana eipui dan ho hi kangaito ahile, sei jou louvin kagel in, chujeh a chu tuni a hi, ahung kikhom cheng cheng in pastor ho hihen lang, mipi ho, sopi u le naote ho hijongle, Pathen koma kipa thu isei khom uva, mabana jong leitaopi kit diu ngaichatna jal a chu tuni a hi sopi le u le nao ho jouse hi kahin kou khom u ahi ti chu amasa kahin sei hin tin, pen in tuni kin thempu, pastor pa khatvei hung hen lang hiche thilpeh hi hung san kit leu kati e. Abanin tunia hi, houlhacha ho hi Pastor Tongpu jong insung hina jola kana kou jong thei pon, Pastor Henthang jong kakou le ahung thei pon, tunin Pastor Minlei, ama le insung mite ahung in, kipa jal a ama le thilpeh neo khat kape nom in, nang ahin hung le kati e. Athil vang chu imacha ahipoi, hijongle kipana jal a kahin pe u ahi, keiho le ka insung mite. Abanin hiche lai in kachen theinau, insung, inchen khosa kasem theinau, haosate, haosapu Golhang Soson, ama jong pon khat kasilpeh nom in, um ha, umlou ha, aumlou ahile, anu Koulam Veng chu le pan ke. Abanin, tuni a vahchoi la eisahpeh uva, nungah Martha jong athil hi ima ahipon, hijongle ngailutna jal a hiche thil neocha hi eihung sanpeh dinga kahin koi ahi. Abana, tuni a, Golhang Kakai, local pastor pa, ama jong thilpeh neo khat kape nom in, ama jong hung le pan te. Abanin keiho deacon pu Mamang, ama jong thilpeh khat kape nom in. Ahung lou teni chu ol in ana pe tang tin, hiche chu tunia thilpeh neocha kahin bol thei sun chu ahin. Ami khut ga beng u te. Minu Ningpi, insung minu a konin houlimna le thilbolna ho chu iga chai thei tauvin. Tun aban che kit u tin. Kin thempu Reverend H L Sontak, Pastorate Pastor, ama hi tuin tunia dinga hi ama hi kin thempu ahin, tun ama Pathen phattheiboh chang pumin akin ho phat ho kilun phan te. Avelin in neite tunia hitabang in nomtah mi a dinga ahin sei bangin, mi asong song sa ho tekah dinga chun nemcha khat hinante ahin, alui a toh athah a iga vet kah jongle akikhetna chu mudoh jeng thei ahin, hichan gei thilpha Pathen lungsetna jal a amahon jong ahin boldoh thei uva, chol lheh, nang lheh u hen lang, sum le pai, bat le tham tampi pum hijongle, hiche ho ahin toh molso thei jiuvin, in neite avelin kipapina thu kaga phong kit in, tengle hung kikhom chengse jong, tarik 10 lang hung galkai ta jongleu hen, akimuto sa jing jong um tau hitin, akimuto lou lai, akichibai lou lai jong um diu ahin. Tuni nikho ikimuto nau avela Pathen lungsetna, dam le bitna, hitabang kin hoa ikisuhto thei jiuvin, Pathen jong thangvah a umin, tunia hung ho jouse jong Pakai minin jana salam, ngailut salam kahin bol uvin ahi. Ti hi, tunia in neipan athilbolna jouse a, jouvin in neinun jong ahin seiyin, in neipa chun in seh seh thu a ahin seiyin. Inchen khosahna a, cha le nao khoukhahna hihen lang, tengle chaina a hiche in thah hung kisa ho, ho jouse ngaichat eisuhbulhit peh uva, eipeh uva chu Pathen ahi ti hi tunia thangvahna maicham isem khom u ahin. In neinun maicham ahin koiyin, program a chu tilkhouna, ahiloule maicham lhandohna akiti kop jeh chun cheng khat cheng ni Pathen thu jong kipapi u, ahiloule kipa khom nau toh lhon lhon in Pathen thu jong cheng khat cheng ni aga seibe nom in, ipi hile Pathen thu mun khat hin simdoh be kit ing kati. Psalm number 16, chang 5 lai chu banner a kitah khu ahin, ken chang 2 a kon chun chang 6 gei hin simdoh ing kati. Pakai koma, ka Pathen nahin, thilpha kanei jouse nangin neipeh ahi kati. Pakai dia kitah mite aphathei lheh jengun, alah uva jao ding kakipana pen ahi. Doihouten gimna tampi akiboldoh un, akithoinauva pangpong ting, adoi jong houpeh ponge. Pakai, kagou lupen nang nahin, kangaichat abonchan neipe. Kakhonung thu jong nakhutna aume. Insah thu hihen lang, cha le nao khoukhah hihen lang, ahiloule hinkho a thil kibol jouse hi a insah seh seh chu ahipon. Mihem in lunggel ngaitona, thilgon inei jouse ho hi Pakai apan louva ahile, agong ho le abol ho dinga jong lunghanna, ahiloule tohmolsona jong um jou behseh lou. Hamham in kijou jongle, ahiloule hamham in kitongdoh jongle, lunglhaina um dehlou ahi. Tunin, in neinun jong ahin seiyin, hinkho sunga dammo nikho, hahsat nikho, thi le hin kikah a um nikho, lungjin cheichoi nikho um jongle, Pathen in itoh ithamnau, ithohna ho hi jenga jong eithoh uva, Pathen in ikah nikho uva jong imitlhi lon u eihetpeh uva, ikipa nikho uva jong Pathen in eihetpeh uva, chutengle ithilgonna ho, insahna hihen, cha le nao khoukhahna ho hijongle, Pakai ahung pana eihon jong ipansah jeh uva, tunia hi lolhinna ho jong ihin simdoh uva, tengle achaina kheh a hiche in thah ho jong hi amel imu uva, tunia Pakai mina ithenso thei ahi. Ajeh chu Pakai toh ipankhom jeh u ahi ti chu in neite avela Pakai mina ikijahsah kit u tengle ahung kikhom chengsen jong, hiche in neite hin Pakai toh ahung pankhom jeh uva, abolna lam jouseu, athilgon jouseuva, hitia hi tunia hi ikipa khompi thei u ahi ti chu, adang jousen jong iga het diuva cheng khat, point khat na kaga seinom in tin. Uva, kalunggim genthei ni uva jong naicha eiumpi uva, hahsat gentheina ho jousea kona jong eihin pui galkai uva, chutengle tuni chan geiya thilpha ho aphat dungjuiya eipe jing uva, kadei kangai ho eihetpeh uva, ka Pau Pathen nangma nahi jal in, avel vel in neilungsetna ho jal in namin thengtah chu kahin thangvah uvin ahi. Pakai, tunin hiche insung miten angaichat ho nangman nahin hetpeh jing jal a, tunia thilpeh dang dang ngaichat ho nasuhbulhitpeh na chung puma, mihem a dinga khohpen in le lou, hiche insung lima kicholdouna thei ding nangman nahin peh ho kakipah khom uvin, hiche ho nangman ngaichat ho nahin peh jal a, mite a dinga kipana, lungmonna ahi jing theina dingin, nangman avel a nahon bit ding jong nakhut a kahin lhandoh kit uvin ahi. Pakai Pathen, a in hi in nomtah hung kahin sah u ahin, asunga cheng ho nangman nachen khompi lou uva. Lhandohna le tilkhouna. Eiho, i Reverend pu uvin kitup chetna phat ho ahin man a, ahin chai thei tah jeh in, ama chunga jong kipana sangtah i phong kit uvin ahi. Tun aban ti kit u hitin, kasei bangin phat ong hung hi ding ahin, insung mi hihen lang, keng le kanga, koi tabang. Sung i Pau Pathen thangvah in um hen lang, tuni a jeh le vei a u le nao ahung kalsong jouse, kum thah ahi toh kilhon in i Pakai u Jesu Christa min in nabonchauvin kum thah chibai kahin bol uve. Kei hi eile sasang dinga nulen hi ti chu chomcha kaga sei hihen lang. Hilai a ka u ahin, nao ningpi ahin, ahi, kihinsona thei hi diam tia kihung galkai ahin, Pathen in genthei tah a hinkho hin kimang hijongle, aman tuni chan gei in eipui uvin, kipana jal a tuni a hilai mun ka u ka naote ho toh hilang mun kahung phah thei ho jong hi Pathen phatna jal ahi jeh in avel in Pathen kathangvah kit in ahi. Tuni in hilai in ka naovin asah ding ahin, he o in khat kasah hon je atin. Kei chu ka ikin na lou, tulai ichennau hibang phat boi a ipi in nasah hon dem, in jong chu la chubang nom in aum in, ipi in khohtah nasah hon dem kati le, anom poi. Kei chun ahile hitia chu nakigot nahi hon jongle, ipi sum ning keh kut hilou, lakh 3 lakh 4 man bet min kin ho bang sem hon nilang ti chu ten ka man ka mo dem kati le. Aman sa kasah ngal hon le o, themkhat vet thei dom ding ati tin. Chuphat chun ken jong gel kiang pan thu tua gel te ma kei chun, kamboi dan ho kaga gel le, ti thu a kasei hi kati in. Amani jong Pathen phatthei bohna chang hon in tuni in in asah toh hon kipana jal in, kikhom thei uvin, kei jong kakipah lheh jeng in, kagel sanga nomtah in asadoh hon in, amani chunga jong atum beh in kipa thu kahin sei in ahi. Nei ing ting hilang thilpeh lentah tah kape nom in ahinla, kei dinmun chu seilou a neihet u ahi in. Hung tah ngal diu chun, Gaulian hin ka nao hin, hiche in khat nasah hon hi, kei le naovin jong kakipah mama jeng hon e ti vetsahna pon kahin silpeh nom hon jeh a chu kahung dindoh ahi in tin, in athah bang in nangni jong Pathen in damna thah, vang le hamthah nape hon hen lang, nadam sung hon in chate sopi u le nao va dingin papha nupha hi jing hon tan ti chu kaga sei nom ahi e. Hung dingdoh hon in lang ka nao toh pon khat khat hin silpeh hon in tin, hiche chu keiho, keini phat in tan te o. Nang nu. Phat kipa umtah eipeuva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kei jong boi lheh jongle hahsa tah a kahung jeh uvin. Ajeh chun ahaopan idinsah tho nauvin. Iga mu diu jong chu kadei jeh a. Isei doh tat tun hi jong le kahung ding. Kipa mi, ti kela hi sa kasa. Bet le tham nen lang ipi iti te jong le, kakipapi. Achung uva, opa le insung mite chunga kipa thu kaga sei. Amaho hatna jong hintin, Pathen lungsetna achan nau jong ahi jeh in Pathen kathangvah e. Kei hung dan hi, hotah a ilut ding jong hi, naote ho kihou diu le, Christmas masang jong tu vei khat atip dan u hi. Ahile, ahijeh a hi, kei jong hi, kasei ma bang chun, ineh thim khoh tan jeh uva chu, Christmas kon mang chu kaboi mong mong e kati. Ahile, Christmas jou hi kit tai, kum thah lang hi kit tai tiu le, phat hung che che le. Amasapen in, phat pha, peng le, hinkho le dam, iti Pathen kathangvah in ahi. Phat pha, man thei jeng thei, sei in. Ken ga, phat chomcha khat kahin ngai lou amen. Tahsa hatmona kinei jou phat hin, akithep louna kah in houlim ho jong akibol thei ta, kilunggel jong ti sei. Khophulen hi, i u insunga dinga hi pasal gup lah a, anga channa hi. Kei chunga ni, ni ma, i da ta. Tile kei ka in, kei noiya. Lo sa do min lai, lai a che, a che ni. Bana ama hi. Ama noiya hin aneo pen, kei hule. Ama hi NAP a pangin, pa ma a um tu lang. Keiho um sala a hi, hin dan, dan chom be khat anei Khophulen. Masang lai jeh kanu kapa adam lai chu. Ama jong ahung gollhang til chai hi. Tahsa dammona khat hi anei in. Phat phat in akiche up in, lungnatna ti dam khat hi, boipi tah a kana nei u. Pathen lungset jal in, damna ahin nei in, hichun ol ol in, lekha simna lang sang hin, ahung machang sa. Ama hin dan, jat chom be khat jong ho lah hin anei e ti chu akimudohna khat chu ahile, ipi agel am, ipi abol nom am ti chu koima behseh ahilou le keiho, keiho lah a jong, share bol behseh. Gel chu lolhinna amu, anei theina dinga, aman struggle hung bol a, aman. Hichu adel jin, hitabang mi khat chu ana hi. Tuchung a insahna hin, aman, iti khat ti jong ima asei kha pon. Tile keihon kithopina imacha kana pe pon, kana nei pon. Akinei jou lou jeh ahin. Ahivang aman, amani nupan achangseh lhonin, akhut lhonin, hitichun bol thei thei, iti lang sanga abol lhon am, aman he lhonin tin, ta amani chang kiha bol a, in hi, isei bang koi, ja tabang hi jong. Hinkho a dinga akhel kit lou ding, Hitabang in pha ti jing tan tin. Sim tante. Nei kithopi uvin. Kipa thilpeh jong tamtah neipe uvin. Tilkhouna jong ngeitah tah neiseipeh uvin. Tunia i kin thempu minister pu in jong Pathen thu goulut tah tamtah eiseipeh uvin. Kimelchih diu hinkho phatchompi diu. Chu jouse chu keima insunga mi bepa hina jal in jong naboncha chung uva kakipana avel kahin phong kit in ahi. Hiche hin tin, jua in neinu in ahin seitan. Mipa hi government servant ahin, service ahin, ama hi damsel a hung pension a. Ahung pension teng jongle kin thupi tah kanei theina diu mipin taona a nei geldoh un ahin ti chu. Ahile isuhmil tauvam, isuhmil lou diu ahin. Hiche chu mipi tao teng uleh. Hiche chu point chu igeldoh diu kahin seidoh in. Hiche taona a mipi tao diu, ajo dinga chu Golhang Henjakai Local Pastor KBC. Ama hin taona jona ahin neipeh diu ahin. Ahin nei teng chu chun ama chun mipin iboncha keiuva hilai houin maiya an nehkhomna inei diu ahin. Chang koimacha kam heilouva kinungle umlouva nehsoh kei diu ngailutna jal a. Hicheng chu kahin phondoh paipai hin tin. Hiche dinga jong chu i pastor pa, Golhang Henjakai in jong taona a hin kop thapeh diu ti jong chu kahin seidoh tha ahi. Hallelujah. Hallelujah. Khosung vengsung dam le bitna nei umpi uva. Chuteng le chulai insung mite phattheibohna te ho nangman napehna te ho kahin sim uva, in loupi tah te ho kahin sah nau chung chuna, hiche lhandohna kin ho ijakai kahin chai thei nau chunga nahenga kipa thu kahin sei uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Hingjing ka Pa theng Hepa, insung miten kipana ankong ahin sem uvin. Hiche kaneh diu kadon diu ho nangman phattheina te ho napeh uva. Aneh adon ho kibang jouse nangman Hepa chulai insung mite ngailutna kanei thei diuvin. Kaneh diu kadon diu ho nangman neihin panpi diuvin chang tauvin. Chule Ama mabana, ama Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham ti, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset hin sema Pakai a kona bou eipanpi hung jo ahi. Nu le pa mitlhi longa taona le pan chate chunga alang e. Lolhinna le pachanna Pakai a kon ahi. Thangvah un, Hallelujah. Sangpen Pakai ka vahchoi e. Sangpen Pakai ka thangvah e. Nei ngailutna eipe Pathen, sim jou hilou ka thangvah e Pakai. Ka da in hoi a kona, ei panpi hung ham ti, keiman dinga lam ka ve. Van le leiset hin sema, Pakai a kona bou, ei panpi hung jo ahi. Sangpen Pakai ka vahchoi e. Sangpen Pakai ka thangvah e.